Why would you scare me like that? What the hell's going on? Way too much. Just tell him and get it over with. It's like ripping off this Band-Aid. Quick and painless. Watch. Oh, mother up. Nothing. Phoebe kind of made a mistake. But you know, it's like it's spread a lot. The boss has never checked out of a room a minute before you. It didn't click. I heard it, but there was no ballroom. There was a band. There's going to be plenty of dressed up people. Are you suggesting we dance our troubles away? No, I'm saying we... 32, Joe. You're 32. Here's a copy of your bill. Oh, thanks. Please, give me the ring. Mirror that when you look into it, you see yourself as an old woman. Yeah, he is so weird.ကျွန်တော်ရဲ့ဗီဒီယိုကိုစုံစမ်းတိုင်အောင်ကြည့်ပေးတဲ့အတွက်အားလုံးကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်ဗျာကျွန်တော်နောက်ထပ်တဲ့ဗီဒီယိုတွေအများကြီးတင်ဖို့အစီအစဉ်ရှိပါတယ်အဲဒီအတွက်ကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်အားပေးတဲ့ဗီဒီယိုတွေဆက်ပြီးကြည့်ချင်တယ်ဆိုရင်တော့အောက်က subscribe ဆိုတဲ့ button လေးကိုနှိပ်ပေးကြဖို့ကျွန်တော်တောင်းဆိုပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်